Inis sin óbhamí chun Pióg láimhe dhéanamh le mushroom Oisreach agus beimíad a chur son le Ketchup Biatais. So an chéadród a hasnámí leis is an Taosrán. Tá plúr agin ansa, tá bogathe agam, tá ola ansa agam, tá na chalóga giosta chur seachan son agam, agus tá tuirmiriceliiii ansa agam, agus Beag salann. Has just got ein rud a bhasca le chéile. Agus an isis, nó sé sin takeí a chomh fada son cad a chur míle seach ach isci seachán. Nó han tú a plé leis an Taosrán, caithadú bhrú feich tamil, an son gamóise le chéile. So an chéadród a líana míad leis seo, túr lethmhaireach lig ar a líad dos a chusnóir. An rud even fe na mushroom so, is séileat iad a sriracha. Agus ha míad úsáid an seachthorthaí agus beimíad a déanamh díreach an rud céanna. So just seo ar fad a tharachas i chéile. Is rud even is an seachthorthaí. Tá sé fás an int, úsáidann siad mar 6 fiol am hán. Go háiríonn nó sé óg. Ach giotú an éon siúpan is stíige canaí. Nis, ha man na hásta leis sin. Bréan des a bhóhan díle tógan na mushroom an tíle. As posin tú díireach an gló. Beag salann na chur isteach an inis, túair sé cabhar tuisce teachta machchas na mushroom is rudaí. Íman inis tá sé sin na teachta raig go maith. An chéadród le haimíad déanamh sé haimí chun na spéisiirí a chur isteach san isce. An chéadród a haimíad chur isteach sé an Spbh, agus an isis an sáiste. Phúdar inún, haimíad a chur isteach phúdar mushroom as chalóga giosta, agus an rud dearnach hagan is sé phúdar stoc-phúdar. Agus is seo ar fad a bhasca. So tá stoc agin inis, just ar fad a chathab isteach ann. Tá bolla even a teachta ag. Tá brean beag iscin sa hagam, agus plúr tapioca. As a chúis go bhfuil míad a chur son isteach ann. Ceanglíonn sé an rud ar fad le chéile, agus den sé bad ar ní sin plín ar a hántú déanna Pióg os rudaí mar san go bhfuil rudaí sa gamú le chéile gart. Ní phléasca siad an Pióg chótápaig. Sin é an lína, ach leis sé tastáilgeach sé 6 fuair mar má chur an Taosrán róthaithe leighis sé an Taosrán agus ní bheith sé ag cheangal le chéile gart. So chur ar le thaobh i mála fuair. Agus inis, sin é an Taosrán, i chéadród a dhéanamíad caiimíad plúr a chur ar a mórd, mar ní heasar go dhéamóg sé ina éonát. I chur amach, agus sin in istíirecha, a sé tannaí róhan ach ní féile fiochan tíad agus sin cadá tastáilbait, so garimíad a seach na séfísa, just úsáid de thuúla. Sé seo an líon ansa. Na chur isteach búra bhúra. Ní míad ag úsáid in óbh haimíad ag úsáid bainne soia, plúr an tapioca, agus búra anna bheag don mustard buí. Na seo a bhasca, agus nis timpeall ar an daobh. Just brúd le chéile, dín an rud céanna ar an daobh sa, an rud ar fad a brú le chéile. Caithadú bheith tapaig, mar ní heasíonn go leiach éonad agus heasar go chéanad a chimead le chéile nó go sé machchas an taim. Even test the láimh chun sé isteach agus sin é sécín don na Pióg déanta gom, just cimil búra dosa ar a bhár, túair sé cabhar don da, agus son isteach san áon díadach an dheog. Agus inis tá míad chun an Ketchup a dhéanamh. Tá míad a measca go chéanad le chéile, an Biatais ansa, tá an vinegar ansa hagan, 2 spíos an tín a chur isteach, agus an sriracha, agus púdar inún, siúcra daun, agus sin go chéanad a bheitú chur isteach chun an Ketchup a dhéanamh. Sin é an Ketchup anna héimplí tá sé sin go híomh ar fad. So an Ketchup ar le héamh an son agus fiach míad inis ar na Pióga.
Inis, am hósása ha da even ar a sédia de gárdach sin cad a gceiste gom Pióg láimhe, raibh sé stecha de láimh. Chuirmid hácheann ar Pláta. Sin iad na Pióga láimhe le muisiriún, seacthorthaí agus Ketchup Biatais. Dochreite. Má há tú lorg fiol, há blas fiol an, há graim a bhecha go le fiol an na sodí mar son, so há tú é seo hialte go baile.